tega pano yago bogari ke bonus kemani simi naimani tasu zorai ko ek bosor angkha Belaikhe ro baini mokon ni muktui nogoi dosani bagai makhai asa sekuri khan bukham ko bono Hamya yabo to ishor tongo sang boro rok khlaima yano ishor khlaima no abono chai tokna yang bo je mansak bini bagai ko koi ni bagai ukhnai ro kok thama kana hamna musong ko yana hamna da musong na bo asuk sense bokure hayeng tongkha jotona na phone ka ham haina hai tini jora mankha ang tabok thangai tongo lephonga ps ni lephonga ganana mai khor kami oro hang tabok sok paijak lamao nge oro khoroksa bayano barbar sahor mani balokha ang phaimania nge basajak Belaikhe sak Hamya Khumjar Debbarma bumungwe belai sak Hamya bosak pholi tongkha abo hai hene ano sahor mani tei bini bo phabo korija borok konai na tonglaija mani nogo nge bo simise income khainai nge botabok belai sak Hamya klai tongkha nokni khatijak rang rok paibai suka bono naimani nge tabok tei bo bini treatment nango anai sahor mani ano kisa naifai dehinai abuna ang tabok thangai tongo bo hai naigra na kisa Belaikhe rok ma sincha abo hai brai sikli rok abo hai ke rok sok Manjagwi Bemar bai Manjagwi tongkhai Belaikhe rogo abo hai srai rok na hungke abono ang tabok thangai naigra na o lama bathak tongo lama kisa sine yang tongha Bayo Khumjar song ni nok bo jaga Khumjar bo je us sino duskolo pharang tongnai Hamya mane ayang ter tabu tabu lama khane galaga kaise baro to building kaise malai na ni to last inga ya kaise lama to map này mà nếu đó phone nó không cái ba đó xin à ôi hảนี่คนที่ทำบุญมาให้ในช่วงสังกัดที่คนเดิมของผมPohor Wah, neng baca apa kisah penuh makan flu ya, mungkin kita neng aja YouTube orang nungguin, neng bos jaga nih, nggak kayak bore yang nih tongkha, neng orang subuh suka kaiman pakai neng Belaikhe hambai, hambai, orang bisa pakai kata, ठीक है दा को nge bono ki sanai na hne khai ma ni phuna ma kek langari mo ta he am botam beng wan sa cover hake sin tongle mo so bor ka hamro bhage tin bag ishoti pheke no hasang ya bo langkan subo borong no 8787 82 63 88 map nai ma ne oro phone go lasan pakis o shu kam han unin kisasa khorang ang bui khata mo neng silang nei do hambai ka ga hambai ni ko thang ne o ara no le siresun ko kha sarai ha le siresun ko kha ta ma ngasle binamo cancer og da kenle cancer ya se binamo khone ko ma khare bu ko do ta ma sin chaman bu ma ini misal haja ko ka boni bagang kisa ko sang tongkha ko le phung lo paru kisa phuna ko chi sao sadita jang manita bo ho krib le
baru nong nok. Nang passing ayang ni location di kata na. Apa nang ayang thang emili jagli ya. Apa nang kayang lo hab jakting kata. Chok pa kya bong ni. No. Apa nang kayang hab jakting kata. Here. Hah? Harus coba kata aku kakak harus korok sa. Saya kalau sama dia ke. Sampai sekarang tu, ini kan kamu sepuluh orang tu pulau tongkha. Asal tu. Asal kaham tongkha tahu nanti. Tapi mana? Hemrok mali atau kaham kena. Kosto ini sini ya sini pulau tangga ya tu. Kan kiri sobat Asal dia. Kalau suka mau saya nak kau mesti hemat kaya doang, nah. Kalau mana sini tu. Mesti sih tu ada. Apa jauh kata, kita kan ada tu. Jadi sesuatu kalau saya makan tu. Kamu bising ko ya? Bentai bising? Bos ini na. Sadik tu pun ada yang mana tam mana. Antes sawo, orang sawo. Bar awas sawo. Ya kun kah, sangat kecil roksar, mana kita satu mahal pun kah. Ada nama. Pula kah apa puli tong bay mata? Puli tong bay mata. Jadi, jera juga nanti tong bay dah. Kau mata na. Yang bos orang kata itu. Ya kau bono kau orang, bisa kering tu betul kenal macam ni. Apa nak sama cara? Nasi minyak suka lah. Betul bang mana? Buka kerana. Nurut kena yang nak kena. Itu bina mana? Teh bini mana idara songkerita. Ini yak ni, mau kulit mana hangga? Kulit tahu apa? Jangan nak kau mang. Sangka yang ngok. Ambil mangga yang kau suang. Jangan nak kulit mana? Tam lah, sepulik kata. Kamu nurut boro pono kamu? Nak kaya roti dongan cabai pono pun emu sarawa. Bawa baru naik pebla na. Binong nara boleh. Kita taruh boleh. Kita kasih es ke dia berumah baik loh. Masa pono ka. Lepas bawa bikin roti rumah tau. Kita apa no? Sini kita cai tong mana ni? Di baru berapa? Ini siapa kena nawa? Apa nak tahu? Enggak bayar, dokter bayar sarak beripu, hari kali hendak. Tamu? Bayar sarak beripu bina. Enak tamu ro, kono siapa? Esli bu, esli. Esli? Jadi yang hari kanan di makan kali ni. Mau kalau kan seni yang tu tongkha. Nasi serai kaham Kosto tongkha. Tam ni bis masuk saja kesana. Bis mas saja kata na. Ini kok kantor ni bis kantor ni saya angko surga. Surga kantor. Belaikhe Kosto ngoi tongkha bono nogo. Belaikhe Kosto. Masuk segili kota mah. Dokan macam tongkha di pulau kasih. Ini dokter tabuk mana final kok tam sahabat biang otalang deh. Borok hati bawa tongkha bon dokter. Hati otalang deh. Ada ini roti sata orang cek kaja ke di sini. Cek kaja ke kaja mana? Ini tu bin mau bikin mang saya jangan nang poti pasama. Kayak kata ingkar jadi sini isor coba kaget di sini. Ingkar kaget lah. Hamai pan mana hai kok sata bo. Tapi saya jangan yang hanya. Saya tu mah tong mai. Saya tu tahun ni wah ni nyo. Orang tak pun ting tong angka. Kami kena tong masih. Besok tu di sekolah, berai pori permisi pun. Mana betapa pun asal siang tong kana. Sans kering tong zakata.
Aku deh mah. English dia mau ikut nawa tapi pori ke mata lagi. Bezara pori kan biaya pas kan. Biaya pas kerja. Dukhan kan. Bos si suang terus tahu mah hai, aku tahu bom ti kalau itu enggak. Bos nó không sao là cái tổng giam mà ta. Không ta tặng. Itu lah sih. Ini macam mana jadi ya na? Pas tong mata na, dulu muda gue. Kuya nih pun mungkin mau. Khumjar. Boys besar kan ya? Age. 24. Mungkin ini tamu Kosto tabuk. Kosto. Bos. An Kosto deh. Ya aku nggak tahu. Harus hazuka. Harus sama. Betul ke sana bo. Yang pulih kai. Oh polio ya aku na. Orang bo polio. Oh itu jora polio dong hata. Ya aku mau polio jangan. Polizak dah, kita polizak ya emang no. Kisah polizak. Mana bari polio kita polio thangta. Tak polizak kita. Tapi kisah polio dong, yang bising jak. Jora apa polizak? Yang tu ting no. Enggak, untuk kesak hai tui hai. Tiba tagi polis kah sih dia pun. Ya enggak kayak pokoknya aku susah sih kayaknya nanti. Kalau itu mana? Kayak apa aste kayak sih. Malis kayak. Kamu lihat sinong kena? Iya kuasa ya. Harus bos. Kalau nahoro kaisa kuya no naina hai mana belai kostong dong habo. Ingke boni para ingke mai khor bai na. Mai khor lepung ga PS da nong mo. Ingke kuya ni bu mong ingke khumjar na boros thorong tong matan lepung ga sinot no school graduation nang jak se buna. Shillong se bo graduation khai phai mane. Ingke yoro tabuk. Biaya khai hai jak na. Ingke bini kisa bokrok bo. Ingke tongkha masak sia hai ingke tongkha. Yang serai nai thok mane. Belaikhe rok ang bo. Nuk khai sai nang maya belai kostong tongkha abono tabuk doktor rok phataro tlang de hino bai na. Boro tlang de hin Guwahati o dang kama. Guwahati apuli o to bin doktor. Emne rok khai tamo. Actually. Karo tlang khai hamnai hene chawna. Mane borok siap khai je. Siap khai bitirok ni dai. Ga tabuk no rok mane no khongso gyane bagai tlang ma yang lai tong lai khata. No khongo bo tabuk no rok no jasina nin chala bo krai kha. Bini babu bo krai ja kha. Ngai bo se ki samisa aji tongjamani. School go pharangai. Ngai tabuk bo se bo khai report klai tongkha. Ngai bin nana khorok sa tongna. Abo bin ma to. Ngai bin thago bo krai kha na. Bong no go emne sala se krai kha bo khaing tongkha kuno sap ma lai lia bro. Borai mang sing tong ba sio. Abo no goi belai khai rok pai kyang mo. Phai dia abo no sang choba lai na sin ko kuno. Belai dukhan angwang abo hai rok no kha. Nini ani kisa sang abo hai ke choba lai khai bono Guwahati jora phano tlangai chang mai lai jaw na. Abo no rok no koi nai. Kuya ni jangai te bong ni no khong ni ngai ani ngai bang koi nai. Phai di bin bagai je man sak sang choba lai na. Hai de ba. Ngai kaisa no khong su ge no sang choba yo hai ke hamri mang khai. Abo ni sei barak ka ham te tam tong ba. Ngai suri lai nai bin bagai janjani mani phai di bin bagai suri lai na. Je jani mani ta. Abo hai ke bini doktor rok nai ja ke khano. Hamza sitam. Hamza khabo bo. Ke bai. Lokorong ni kuno soba so sana da mo songja.
또 그러고 저기 뭐노 사자가 함자가 비로로노 그 주바나니 무슨 따로 그러는 사자는 무슨 따로 내가 파는 야가 뭐 그렇게 보는 세만이 시민 나이만이 다수저라 이거 엑보서는가 no aquí se me dice tongkhe boy ko taw no thangom nai lai lo report Belaikhe ro ba ni mok ni mok tei no boy do sani ba gai mak thai belai asa se kuri khan bu kham ko mono hamna ya bo to ti shor tongo sang boro ro khlaima ya no ishor khlaima no tabuno chai tok na yang bo je man sak bi ni ba gai ko ko ni ba gai ukhnai ro bo kok thama ka na hamna musung ko ya na hamna da musung na bo asuk sense bo kore haing tongkha kro mini kisa pan te tab khatop ta kisa khagya shora ka ko pan chai ni ya mo mo yo to no sai mi ang ta ta bo boi ko tam jane haing tong bo kisa sense kore haing na sigi nai kha belai sarai nai thok ka ham khai di am no che man sak sang bin ba ge soba lai na hamna ya bo to sang ishor cheng borok khlaime ano ishor khlaima no phaidi bin ba ge suri na yang hana sanai suri lai na te je man sak dono ya phal lai na je chuk mani ke bono to jabardasti khlaime ya he ba he to sini do phani ba ge hamja ge tongkhai phaidi ka bai ke sang tum no soba lai man khai sini do phano kusogo kanai kaisa buni no khongsu gya Bemar Manjagwi bo hamai basa ono na ang poito tongo te ang zeman sagang bo suri nai hi shoni thani bini bu mongoi te nero bo suri jabadi ta bono semano ka tem se ang kipil gla ka hindong bo o se puro ta ko pan sini mane ko bo saja tampa malo sai te ko sai cái bài nó này MLA cái hay đó này phải kya cái xin sao MLA nó cũng nó có rồi cái sao cái sao nó nằm xuống cái sao hay này phải mang cái đó hay á con na xin MLA sao Kuya Debbarma ở bông niên của ní na cái bro coi ra cái sao hay này phải ra khai bro khác sang này thì cái sao số bài mang khai belai ham ta borok tahu tei bungi para protibesi to kisa sobalai tongo bungi mo tharok ni bos sobalai tongo abu haino nango ta sang sobalai mani kaisa sugya no khungno abu hai Bemar Manjagwi jarok no sang sobai man khai belai hamo Bemar ko Manjagwi tahu bo sikili jasiko na 24 বছর wngwi tongo Belaikhe ro nogoi abono sai tok nai ang jaimon sak abono borok no phat kai tlang mana tuita tabuk borok tabuk bongni mane somocha rang semi seyago korina rang tongkhai tlang seman kha bo haita ngai bongni nukhongo rang khoksa pano koroi laing tongkha te sana nang ro Kosto lai tongma bagai kunjaga pano thangma ya bono khip abono kamro bo khaima la lia bono mang se morok lai ma tongkha ang ka kunjaga tharapan le bono ka ham kai ba jar jar ko sam khlai ma no bo se hamya mi ga ngai kuya nang hamna da musung na hamna musung na bokon se saima lia hamna musung na lokurok banyang sobajak na da musung sini bororok sobajak na musung na basa ko ro basa ke sajiman kamalang doktor simpan itu semi tahu iko nobodoyo passport man tahu nobodoyo studenta Shillongo graduation khai phaika tabok sino to phorong tongjamani ta nukhong bono motamoti soli toni manita borei te tei ha deba te si sikli ko borei sarai ja kho boys ba sang ja ya kho nukhong ba barja te sa tei drop siko abo hai Bemar Manjagwi tongkha
Habuno tawana di bai isor tongo tei sini khaganang takuk bukhurok tongo Chubanani ang poito khlaio tei je mansak janja mani bo surilayan je mansak ang sai toknai koyani bagai belai dukhon ang wangbo ngamo hairok no khangka thangka bai hingga ang do hambai sahar mana bang